Чӑваш Енри ултӑ маҫтӑр Атӑл тӑрӑхӗнчи ал ӗҫӗсен тата сувенирсен ярмаркине хутшӑнать. Вӑл Ӗпхӳре ҫак эрнере иртет. Маҫтӑрсемпе инҫе ҫула тухиччен Надежда Александрова тӗл пулчӗ. Тӑмпа ӗҫлеме пуҫличчен Зоя Ивановна тӗрлӗ ал ӗҫӗпе аппаланса пӑхнӑ. Чунӗ вара ҫак ҫыпӑҫуллӑ материал патнех туртнӑ. 2008 ҫулта вӑл бизнес-проект хатӗрленӗ, грант ҫӗнсе илнӗ. Ӑна упӑшкипе пиччӗш пулӑшса пыраҫҫӗ. Вӗсен халӗ уйрӑм мастерской та пур. Маҫтӑр паянхи кун та вӗренме пӑрахмасть. Хӑй вӑхӑтӗнче питӗ нумай библиотекӑна ҫӳренӗ, тӑм енпе литература вуланӑ. Епхам художественно-графический факультет вӗренсе тухнӑ. Унта вӑл енпе пире питех вӗрентмен, ну ҫакна пӗтӗмпе хам, хам ӗҫпе вуласа, ӗҫлесе вӗренсе пытӑм темелле. Халь те вӗренетӗп. Тӑмне Зоя Ивановна ятарлӑ лавккара туянать. Унччен ялтан илсе килнипе те теттесем ӑсталаса пӑхнӑ, анчах та вӗсен пахалӑхӗ тивӗҫтермен. Илемлӗ япала тума нумай вӑхӑт кирлӗ. Тӑм 1100 градус шӑрӑха чӑтмалла. Ялтан илсе килнӗ тӑма чи малтан шывпала ислетсе лайӑх миксерпала пӑтратса хӑйма пек тумалла. Ҫав шӗвӗ хӑймана сит витӗр кӑларса тасатмалла. Унта вара пӗтӗм ҫӳп-ҫапӗ тасалса юлать. Кайран вара ӗнтӗ типӗтмелле. Типӗтнӗ хыҫҫӑн вара ӗҫлеме юрать. Сувенирсене тӗрлӗ хурӑмлӑ тӑвать маҫтӑр. Вӗсенче пуринче те чӑваш палли пур. Пукане-и, шӑхличӗ, пӳрнеске кашниех куҫа илӗртеҫҫӗ. Ман ӗҫсем ытларах пурте Чӑваш Енпе ҫыхӑннӑ. Эп вӗсене чӑваш пуканисем ман, чӑваш эрешӗпе илемлетнӗ шӑнкӑравсем питӗ нумай, чӑваш эрешӗпе илемлетнӗ шӑхличӗсем те, тарелкӑсем, турилккесем. Халь вот савӑсем тӑватӑп тоже чӑваш эрешӗсемпе илемлететӗп. Зоя Игнатьева тӗрлӗ фестивальпе ярмӑрккӑна хаваспах хутшӑнать. Унта вӑл халӑхпа калаҫса ҫӗнӗ ӗҫсем тума хавхаланса таврӑнать. Пандеми тапхӑрӗнче тухса ҫӳремен, пӗр ҫулталӑк килте ларнӑ. Халӗ Ӗпхӳне ҫитсе килме май тупӑнни ӑна ҫав тери савӑнтарнӑ. Хавас кӑмӑлпа кайса нумай курас килет, нумай халӑхпа калаҫас килет, ҫын ҫӗнӗ япала курса ҫӗнӗ ӗмӗтсемпе пуҫтарӑн каялла ҫаврӑнасса, таврӑнасса шанатӑп. Ӗпхӳне ҫитсе килме экономика министерстви ятарлӑ машина уйӑрса панӑ. Хӑйсемпе маҫтӑрсем чи ӑнӑҫлӑ ӗҫӗсене илсе каяҫҫӗ. Кашниех ҫул ҫӳреврен хӑпартланса таврӑнасса шанать. Пӗтӗм республикӑна кӑтартас тесе ӗҫӗсене тӗрлӗрен ӗҫсем илме тесе тӑрӑшрӑмӑр ӗнтӗ. Эп картинсемпе ытларах ӗҫлеп те, но илме илтӗм картинсем анчах мар, пуканесем, тӗрлӗ вылямалли теттесем, хурӑн хуппинчен тунӑ ытти ӑпӑр-тапӑрсем, пуҫне тӑхӑнмалли масмаксем, хурӑн хуппинчен тунисем те шӑрҫасемпе эрешленисем, тем тӗрлӗ япала та кӑтартас тесе илме тӑрӑшрӑм. Но унти халӑха мӗнле килӗшет ӗнтӗ, кайсан курапӑр. Ку выставки питӗ пысӑк выставка тесе калаҫҫӗ. Унта таҫтан та пыраҫҫӗ. Пирӗн республикӑран анчах мар, Пушкӑртстан хӑйсем патӗнчи маҫтӑрсемсӗр пуҫсӑр ытти регионсенче те питӗ нумай маҫтӑрсем пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа ытти маҫтӑрсем мӗнле ӗҫсемпе ӗҫлеҫҫӗ, кам мӗнпе пурӑнаҫҫӗ, вӗсене питӗ курас килет, и хамӑра та кӑтартас килет. Хурава пӗтӗмпе те хитре япаласем, вырӑсла каласан те воротниксем те тетпӗр, хитре шӑрҫасем темелле чӑвашла пулсан, хӑлха ҫаккисем. Мӗнле хитре япала алӑпа тума пулать, ҫав япаласене туса мӗн тунӑ. Ӗпхӳне вӑл хулана пӗрремӗш кайса курман, унта питӗ халӑх тараватлӑ хапӑл туса кӗтсе илеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та мана вӑл еннелле кайма питӗ килӗшет. Тавар сутӑнни, паллах, кӑмӑллӑ. Анчах та тӗп тӗллев – хамӑра кӑтартасси, ыттисене курасси, терӗҫ маҫтӑрсем. Ӗпхӳри курав тӑватӑ куна пырӗ. Вӑл мӗнле иртни пирки ӑстасем хыҫҫӑн каласа кӑтартма сӑмах пачӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Михаил Солин.